Pemirsa, nemonin rahina Soma pinaka rainan pemacekan agung, silih tunggil rainan majeng umat Hindu ring Bali. Punika mawinan katah kramane ngenjekin rahina punika antuk ngamargiang puja wali utawi piodalan. Sane sapisanan anggen galah nincapang ngarumaketang pasemetonan. Kawentenan pura sajebag Bali, akeh sane ngenjekin piodalan utawi puja wali nepet ring rahina Soma pemacekan agung. Cutetnyane, ring rahina puniki anggen galah ngadegang kemenangan Dharma sane kapolih ring pamargin Galungan, tur anggen galah mulat sarira, sapisanan nunas wara nugraha majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Silih tunggil pura sane ngamargiang puja wali nepet ring pemacekan agung inggih punika Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Betara Empu Gana. Panyuun umat kapanggih guyub ngaturang sembah pangubaktian puja wali kaping 16 inucap. Kajangkepin suaran kidung, sesolahan, tur suaran gamelan salami pamargin upacara. Ketua Umum Maha Gotra Pasek Sanak Sapta Resi Pusat, I Nyoman Kenak maosang, pinaka kawentenan populasi sane pinih akeh ring Pulo Bali, krama Pasek patut ngemit karahayuan ring pasemetonan, nglintangin pamargin puja wali, dane nyarengang samian semeton Pasek antuk masikian ngwangun Bali sane asri. Kan itu kemenangan Dharma, berarti kita harus bisa mengambil peran ini, hubungan harmoni dengan Yang Pencipta Tuhan itu sendiri melalui apa, sembahyang, ucapan terima kasih, puji syukur, hubungan dengan sesama juga, saling asah asih dan asuh. Terus berikut dengan lingkungan yang sudah kita terapkan dari Tumpek Wariga itu. Kan itu yang kita pedomani selalu menjaga lingkungan itu biar asri. Ayo kita sama-sama membangun Bali karena populasi kita yang tertinggi. Jangan sampai makna kemenangan Dharma kita plesetkan. Kewaktiannya, nah, atau sesungguhnya adalah kemenangan Dharma itu sendiri, penerapan Tri Hita Karana itu sendiri. Kan itu, hubungan kita dengan sesama, hubungan kita dengan Tuhan Sang Pencipta, dan juga hubungan kita dengan lingkungan. Itu yang harus kita pertahankan dari sekarang sampai akhir hayat. Raris, Wakil Bupati Karangasem Pandu Prapanca Lagosa ngawewehin, krama Pasek mangdane ngulengang indik ajahan agama, budaya, miwah adat istiadat. Nglintangin puja wali sane kamargiang nepet ring pemacekan agung puniki, dados galah sane madue kapurwan majeng umat Hindu Bali antuk ngemit pasemetonan. Terakhir, kita berharap semua warga Pasek guyub dalam semeton. Tidak ada yang kita harus pertentangkan. Harapan kami, Punuk Dawa ke depan adalah tetap sebagai tonggak kita semua, bahwa Pasek bisa menerjemahkan apa yang diwariskan, nilai-nilai tentang agama, budaya, istiadat, bahwa kita semuanya adalah tosning Brahmana Jati. Puja wali ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Betara Empu Gana pacang masineb ring rahina Redite, tanggal 30 November, warsa 2025. Juliana, Bali TV.